Ургая Махачкала, Абхена Хайрар, хурметлу Илдешар, Дагъустанди радио эфири, аучалан передача Хучучая микрофон Дикаев Хаджи Алхасове, Пультона Зайнабу Вахабова. Ахиран хабари цайчин, хебалих ян выпуски АЕФ, совещание рихаз, выставка рихаз, спорт рихаз, ва сарамиштин кура рихаз, АЕЛ, гури хасра, анет рихасра, кайф кайхилди. На Олате Хакил Рамазан Абдулатипов, Русатим, правительственный председатель Дмитрий Медведев, Анхелики, Ушундикил, Русатим, Валайтарин, селекторный совещание Иштарак Хуни, совещание Иштарак Чери, Урвас Арал Деатюна Суал, Хидин, Ибхал Рахубан Фи, совещание Дахагуна премьер де Малума Хуни Хукматин Саса Валайтари, Хидин Хупурин Кура Ружа Хучучуна, Ходивия Япуна, Амесари, Ибхаларис Хазур Виларка Япуна, Килди, Ти, Русати, премьер-министр де Малума Тарилди, Якуква, миллион гектар жилар узас плана рекифацуна ая гури кезаапсуна хибу миллион гектар хиди махсулар. Уза хуппурис тумар хур кахелди аяпуни Дмитрий Медведева арточа тимел адава удобрениерин бадалара. Гидласра гайри премьерди маалуматарилди. Узубарин вақт кеттар хестаан удобрениерин қиматарга диубан бадала удобрениер производит тақайди корпорациери қай маслиатара кунаа правительствен. Килди гошучин русатин премьердин чаларилди тиен хидин хуппурин курар удачна хучучуна хайри ки кирко сахас джала условияр хазур хуная. Мимо хасхи республики схоттур хучин пуна кандити Дагъустанди Абаршна афу азур гектар жилар узас планарис Ярханаев гошучин азурна цафут пуйсалас ги ири процентинди уарти микаркида азурна ири барш гектар жиларил цай балар ки хас маслиат рахуная гури кесра барш гектар интенсивный тип агайды журентар муринна вартал азур гектар цает ветерин баглар ки хасра планар по правительстве хамишти хохала келди гошучин Дагъустанди ти хиб баршна азурна муя азур гектар жилар ишлемиш аз хочучуна нажбарар. Яғни сиди маҳсулар қаннаса азур гектарил озуна киркуная амекурар ходди ишая. Совещание хаб Рамазан Абдулатипов Дагъустандисти учин лухони Сафарфайдинде Северокавказский федеральный округ дин валаят ринкурари министр Лев Кузнецов рақхай адина Каспийский авиамеханический завод дақвас бахшағунди маъракати иштарак кунем. Иркуралақая Каспийский авиамеханический завод кизлярдин кем зағайди заводин филиал ҳисабди ачмишағунаефи маъракати завал хуин сценариони ғурғуна Рамазан Абдулатипова завод ғадиунди строитель рисна инженерный работник рис баркалҳар пубан хаб ахағуни миштин идара республики смис лаппара чарасузи пуна фаспучин гур дахучин валаятин экономикин кризис дяс атвес аддурқагуна амиштин ахтила тарахуни мисал Лев Кузнецоварам. Гидласра Гарина Рамазан Абдулатипов, федеральный правительственный Северокавказский федеральный округ Валайтарин Курари министр Лев Кузнецова за заслуги перед Республикой Дагестан Агайды Республикин Ке Хамидаллов Ачайни. Хамикарды Хас Валайти Хакилди Атигунди укази Ахакая Кузнецова с медали Саев Дагустанди экономика Махкамди Артмиш Кубас Кумаг Ибаипунам. Аучин Багвас Лев Кузнецова хукматин Талк Идарари Вакилари Кайна Республикин Юг России Агайды федеральный программа Кетушуйса Ишахвас Бахша Унди совещание шуни гидласра гайри оргони мисал завал хутарми программин Дагъустанди алчар хайде пай республики қағазони церхит қағазони церит пу исари кели файшуба қасра қайф хайхелди ҳами курари қаз завал хутарис маълумотар ини республики экономикин министр Раюдин Юсуфова основной диққат учин доклади миди ини орвая программин сархати ай республики лихайде образование на здравоохранение объектарис республикин сад пу вице-премьер Анатолий Карибова хилики на заработной платарин за должностарин суалин координационный советин совещаний хуни ҳамишти совещаний дахагуна вице-премьерди маълума хун Дербенский район дингеджух низами шехлар ағайди фирмайри чипил хун чирис ахунди кардин ҳаққи дайсайса кюли вақт хуна япона ҳамиштин претензияр заработный платар бадала а энергетический комплекс дин сельский хозяйствин васасар ҳамиштин отраслерин идара рихдари пуни миди ҳами карди хас урғуна совещаний аледи валаятарин Жафари Надолан Жағарин министр Хасбулла Ҳаҷигишеева маълума. Амма хуни яғанис республикик илди идарарик чипи работникарис да инди зарплатарин бурж канаса миллион манатилас вартхуна япона. Келди ошу чемпонимиди бурчук агвая 25 февраль дин вазала буржуран қадар каннарчо миллион манати. Ке хабахана журбажур идарари чипин лухунчириса хунди кардин ҳаққи вақт вақтона даибан гури чипин арая қайдера шутар яваште қай лазим қадар пул идараристи вақтона дуруқуби пуни мисал вице-премьерде. Жала ҳамисулари қасоробан хаб Анатолий Қарибова орғас аралди аттюнай суаларин обсуждений натижайра диуни вазавал ҳукумати ҳавларис проблема тади ҳалди ҳалақе пуна журбажур корара табшур мишақунием. Удихияға республикин вице-премьер Шамиль Хисаеван хилики правительствен совещание хуна ай мисазавал кунди ҳукумати ҳахулар урунай маздок Қази Ахма Қази Мухаммад Ағайди газбериди магистральный трубопровод цаяқуба қаз совещание да хагуна Исаева маълума хунай газопроводин қазун церхи пуса цаяқас план реквасунай эрхи баршны цод эрхи баршны қанна хибот по километрерил алчархайд участок келискилдерес оны киркуна ишлемиш аса чайная пуна ахел нубат сай участок каримфи пунимиди учми проект инвестиционный ва матлаб гиша қубан газопровод жилой квартала расаат юна қарағасти файшубе вице-премьердин сөйбат киркубан хаб завалхутар хучучуни микарди қайғаға қайде суалар обсуждение ақасы. Инженерная модернизация основного экономики гайде республикин промышленный коренна предпринимателери қот форум хучучунина валайтин технический университете иштаракуни мисал Северо-Кавказский федеральный округин валайтарин курари министр Лев Кузнецов валайтин хаким Рамазан Абдулатипов Дагыстандин халқи собрание председатель Хазри Шейх Саидов республики министрерин кабинетин чиланар промышленный специалисттар предпринимателар саравала тересадин дихлар ва саракасар. Ами кардис бахша она организаторари промышленный суаларис қас ургайде площадкар кидай форумдин суаларис бахша онде стендар выставкар ва сасархамиштин курар бадила хунай форумдин иштиракчияр жалами курари таниш хуни форум уч хучучастем. Спорти хас. Москва қанна футқаны эрхит пунде яғари мемориал Харлампиева ғади боевой самбиясы файшунде келді дуин бәхсарил Қизилдин кубок Дағыстандин Мухтар Хамзаева спортсмени ошуна япына мағлума қай республикин боевой самбин федерациян пресс-центри жаламиш бәхсарилди қанна ҳукумати аз қабаршна абсор спортсмен адина ай амма гури кисори кес ғалиб кунихе пахлаван. Швейцария қанна сайс қанна сайлас қанна яқут пунде мартилди дахан теннистиас ошунде келді дуин мастер эр эмағайде турнирил Дағыстандин Абдурахман Темирханова ғади спортсмен ғалиб куна ай маълума қайами карди қас спортсменин учиндада иркурала қая Дағыстандин спортсменин цаяқ уисмас куна бихем куна дава хелдис ичира спортивный линия мидин савия магал хунар куная бия ҳамиштин хабарара ҳамигуна ҳурметлоилдешар ҳамисал диче передачи кирко иркурала қая гипшес ҳазура куни редактор Ҳаҷал Хасавана звукооператор Зайнаб Ваҳабоваи.